Awe nochi tin un premio grandi, laga mi bisa bo. Prome ku nos bai entrevistá Amanda, kòrda wak bo kòfi, dal bo sigá, wak e numbernan, wak rònt. Pero laga nos kombersá ku Amanda. Amanda, konta ku bo? Bon bon, komo e ku bo? Ah, nos te Amanda. Konta nos un poko, awe nochi ta e gran premio, di kiko? Wèl, awe nos tin e premio miyonario di Mini Mega ku Mega Plus, ku e Mini Mega tin e jackpot di 650.000 florin i ku solamente dos florin mas bo tin chèns di gana 350.000 florin ku ta bira un total di un miyon florin pa awe nochi. Amanda, konta mi, kuantu number mi por skohe ento kuantu p'e ticket? Wèl, bo por skohe kuater number di sero un te ku 30 i un megabòl di sero un pa djesinku. E ticket di Mini Mega ta kosta solamente sinku florin i ku dos florin mas bo por gana e ora e Mega Plus. Dus Aruba, awe ta dia ku bo tin ku hasi kompra. Laga mi bisa bo, pasa na bo kiosko faborito bai kumpr'é. Un rato pasá mi ta kombersá ku Amanda Speed, anto mi ta ta bis'el, bo sa no, no need e ticketnan, no need nan, no no need nan, no dobla nan ta. Abo sa dikon e, Amanda? Sí, tin biaha skucha basta kosnan ku hendenan ta, ya, nan ta kustumbernan ku Pa nan ta trese hopi suerte, dus ya, abo mester sa kiko bo ta hasi pa e ora pa bo trese bo mes diki mas suerte pa bo por gana e ora e un miyon florin di awenochi. I sila mes, e un miyon awenochi di Mega Plus ku ta shete florin, si bo ke kumpra Mini Mega so ta sinku florin, kòrda bo bo ta skohe bo numbernan. Dus kumpra boso ticket i mas ku klaro, awenochi ta e sorteo di Mini Mega ku ta 650, anto pone dos florin aserka bo ta gana un miyon, anto ku Mega Plus.